vision. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kembali lagi bersama kita di Duo Boy. Jadi, pada video kita nan pertama ko, pertama bana kami buat. Perdana kami buat pertama ko. Yo, jadi, pada video pertama kami kini ko, kami ingin penampilan yang terbaik untuk kawan-kawan di sinan. Pastinya. Jadi, nan wak bahas kini adalah apa? Tentang WA. Kadang urang WA ko siang-siang juo kan. Kadang awak surang, manga kan. Kadang diulang-ulang kan status tu kan. Nah, nak mamanjek tabiang kan, nak manjadi tabiang, ah. Ah, manjadi tabiang tu, jatuah kan kayak tabiang. Ah, penasaran tak? Penasaran lah. Upload cek lo. Upload lu. Itulah model, ha. Sadolah ka di-upload, ya. Sadolah dipoto, eh. Cek lai, susah sinyal. Paniang mancari sinyal. Ah, sinyal ko, ah. Jak tadi nak masuak, ah. Ah, sinyal ko. Ah, sinyal. Lah mulai ya? Apo je tadi ko? Ai, iya. Mulai. Mulai. Awak buka lah. Ado kan tu takalok. Tu takalok. Bantuak apo tu? Kalau model tu kan ndak baa tu kan? Ah, kalau yang model ko baa. Sama tadi, awak sorang ah. Dia tahu. Tapek oniang. Oh, tapek oniang. Ado lo nan baru kini. Ah, apo yang baru? Di WC. Ah, di WC. Yo, di WC. Malam ada itu. WA. Ayo, eh. Sia mah ko. WA. Sia, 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 pintu. Ai, lupo, eh. Dah ko, dah galak surang ah. Ah, oi. Oi. Ah, lah nampak model tadi tu nak. Ado lo. Apo sadang baco buku. WA. Ah, sadang baco buku, WA jo. Ah, baco lah buku tu. Caliak. Sadang bonda, WA. Tu nan talambuik tadi tu. Sadang bonda, WA, eh. Ado jo lai. Oh, ah, apo lai? Di pinjaro. Ah, di pinjaro. Kalua, kalua, weh. Jariang awak lah macet-cet je. Eh, Lah mulai. Ma ko? Lagi WA chat lo. Kawan. Eh, di ma kawan tadi? Jauah bajalan, kawan. Di ma? Di penjaro. Di penjaro. Ayo, bisa cek. Iyo, dalam penjaro main. Terima kasih kawan-kawan sadolahnyo yang telah mensupport kami, yang mancaliak video kami. Yo, nan mancaliak video kami, alhamdulillah, rancak bana tu. Jadi, iko video pertamo kami dari duo boy. Boy, duo boy. Ambo, Iqbal, dan Ilham. Nah, kami ucapkan terima kasih banyak, yo. Jangan lupa untuk subscribe. Subscribe di bawah, nah. Dan like, like, jangan lupa. Untuk biar kami lebih bisa berkembang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. You know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say